Halleluiah. Topan sem thei hi. Amen. Topan sem thei hi. Amen. Tua a sem theihna khempeuh a sem thei Pasian nei kha in ah, bia kha ahih manin ah, nakpi takin ah lungnop huai le angtan huai le zong kiphasak huai mai. Halleluiah. Tua bek mah hi ei guai, i kiphasakpih ding a dang bangmah om lo hi mai ei. Tuni in ah nakpi takin ah ka lungdam. Ka gen nop bel tam ci tak a tam maw. Ahi zongin ah Topan kul a sak dandan hi in cin. Tuni pen hun hong piak khangnote, makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah ci zong gen phapha nuam ing. Tak hi ciangin ah amau hong pia phial zongin ah en, damna mate, nuntakna hu nei nawn kei leng pen a hi thei lo ding suak hi. I din ziau ciang, biakinn khong i pai ziau ciang pen a hi ding ziau tawh kingaihsun napi in, a hi ding mah hi lele mi zong pai e, kei zong ka pai kei cih dan khat i lungsim ah om ziau thei. Ahi zongin ah Topan ah i nuntakna hute hong kawm in ah, cidamna hong pia. Amen. Guai, i cidam kei le zong baih mahmah lo sa mai ve maw. I thangui khat pek a nat zong piang vet lo e. Kei bang nungkal sung pen tun pen thei pianpian ta ka cia, ka natna om nak le genkhia nuam nawn lo. Amen. No zong na tua ci vo guai. Damdam a bei lele. Hih ka veilam e, hih ka veilam ci ni. Nidang ka neu lai ka ki-atna khat om e maw. Tua pen nat citak a na dih zen e. Tua le hih pai leng pen hih ka khe ka veilam themcik khat, bangci dia kai pian e maw. Nong na pian ci mai ni, ka neu lai-a pen suak pian suak ve. Ai hang, genkhia nuam lo. Kuaman zong theisak nuam lo. Amen. Ai ciangah kei tumtakah Jesu min tawh dam zo, Jesu min tawh dam zo cici lele. Tun pen dam hi le, tuni bang pen inn vakna vak setset zo hi lian ai ve. Topa hang hi mai ei guai, Topa hoihna hang vive. Mete Topa ompihna hang vive. Ahih manin ah Topa tungah zong lungdamna mete, lungdamna ko phapha hang. Tuni pen ka gen nop tam mahmah ahi zongin ah, ka gen masak nop pen zani a, i cell group a mete, i Lai Siangtho sim pen gen masa nuam e. Tua pen kua tengin na sim kha uh a, kua tengin na thei lai uh a, mete, ngaihsun kik hi leng hih Jesu a kize-etna thu pen gen nuam le tu laitaka hun le keima nuntakna, hun kuama nuntakna hi kei, keima nuntakna mahmah tungtawnin ah hih pen lauhuai mahmah dinmun. Mete, lauhuai mahmah dinmun ka cih ciangin ah hih ze-etnate pen hong tun hun takpi zong thei loin a man a kisa khinkhian hih ding lauhuai sa hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh a Lai Siangtho zong i theihsa ai ciang maw, i theihsa ai ciangin ah, sim dong na theihsa uh, zani tak dong sim khin tek ding maw. Ahi zongin ah, hong sim nawn kei ning in. Hih lai munah Topa Jesu pen mun thumah kize-et e maw. Nam thum tawh suak ven, mun thum hi lo, nam thum tawh kize-et e. En, ka pau pen kicing lo pahpah e. Thu thum tawh kize-et in ah, mun khatna pen hih suangte anlum suaksak in ci e. Tua ciangah mun khatna pen hih Jerusalem biakinn khuamzang tung panin ah tuaksuk in, lengsuk in hi vek maw. Tua le, tua dan hi le pen nang bangmah ci lo ding. Vantung mite nang na khut na khe bangmah ci lo na dong kem ding hi ci a dawimangpa'n ze-et ci ni a tomin. Tua khit ciangin ah, leitunga kumpi ngam a hoih nono etpih. Nang kei hong bia lecin pen, hihte khempeuh nang khut sungah om ding hi ci e. Hih pen ngaihsunsun kai ve. Hih suangte anlum suaksak in ci. Ang Pasian la, Jesu in ah Lai Siangtho mah tawh na nial kik setset e maw. Tua Lai Siangtho nial kikna setset pen koi teng hiam cih leh thuhilh kikna sung ahi ve. Thuhilhkikna sungah hih a nialna teng khempeuh om e. Tua hi cianga hih Thuhilhkikna a lian 8 3, guk 16 te sungah om ngai ve. Tua a nialna teng. Tua hi cianga hih Lai Siangtho in ci a ci ahi ve. Tua hi cianga hih Pasian Jesu inah cin, Jesu inah hih nate pen, hih suangtum pen mohlum a lumte suaksak thei lua e. Suaksak thei lua. Ahi hanga aman suaksak lo e. Suaksak lo. Ka gen nop inah khat veivei teh mihingte i nuntakna sungah Pasian i sungah mete, i sungah hih theihna khat zong hong pia thei e i sungah. Maw, siamna khat zong hong pia thei e. Damsakna khat zong hong pia thei cin hi. Vangliatna khat ei sungah hong pia. A tuate zong pen i zat hun ding om ahihna hong phawksaksa kai ve. Na tel, na sang thei uh tam bel thei keng. I zat hun ding om. Cihnopna ah zang lo ding cihna hi lo napi in, Pasian vangliatna pen mete mawk ngaihsut dih lo ci a gen nuam kai ve. Thupi lua ci a gen nuam hi zaw ngei. Thupi lua ci a gen nuam. Mawk zat ziauziau ding. Hih Pasian phalna om le bek zang ding. Amen. Tua pen ka sungah i bangci ni a, aw, hih pen Pasian phalna om mah hiam ci i se, i bawl ding khat, i hih ding khat pen Topa tua hih nuam i ngei nong phal hiam mete, Topa phalna mah tawh kizom ngiat a, Topa Kha Siangtho mah tawh kizom ngiat a i sepkhiat ding pen a thak a phawk ngiat i ngei guai. Ciangah tua dan i hih kei le pen hih i kim i pam i muh theih loh ten pen hong zo, hong nop neh lua ding na hi e, i mawk zat le. Amau zong ei hong zang hi ziau a, i theih loh kal a hong zang ziau ding na na hi mawk ahi ve. Tua ciangah thu nihna bang om hiam cih leh na lamdang bawlna cih khawng mete. Hih na lamdang bawlna cih khawng pen thupi mahmah e. Tua ciang minthanna cih khawng pen kideih tek, kuamah deih lo om lo e. Kideih tek cin hi. Ang tua i deihna inah Pasian min khawng paulap ding inah i minthan, ei minthan nop luat mana Pasian min khawng paulap kha khawng i om khak ding zong lauhuai ka sakna ciang om mawk ahi ve, hih Lai Siangtho ka sim ciang. Bang hang hiam cih leh a tuate i minthan nopna tungtawn a hih dawimangpa'n ei pen na hong sem ding na na hi mawk ahi ve. Na hong sem thei lua na na hi mawk e. Na hong sem ding ci kei, na hong sem thei lua. Bang hang hiam cih leh mihingte i lunggulhna, mihingte i utna pen a man tel lua, thei lua. Ahi ciangah tua tungtawn mahmah na hong sem ding na na hi mawk e. Tua ciang hihte khawng zong mate, i sep i bawlna khat teitei a Topa, hih ka hihna khempeuh nong piak thuphate nang minthan nading hi hen o maw, i cih ngaungau ding pen a thak a hong phawksak mahmah sang hi Lai Siangtho in maw. Tua khit ciangah hih a lamdang cih khawng zong mihingte i lunglut ut mahmah thu hi ve. Tun gentehna ci ni, cina damsakna cih khawng bek ahi zong, tua ciangah na lamdang khat a kibawl cih khawng pen mihingte in kilunglut pha deuh e. Tua pen i khelh khak a, tuate pen Pasian i zat zong na hi thei, Pasian zat lo zong na hi thei ci ni. In tuate pen hi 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 lo hi cihte a ken a gen hi lo zaw inah, tua a lamdangnate pen mihingte in seihuan sa mahmah i cia, tua tungah zong mate i galpa na hong sem thei hi cih pen i phawk nginge ding pen deih peuhmah ing. Bang hang hiam cih in lunglut lua hi veng, en ut hi ve hang, en i daupai nuam hi ve hang, en dam nuam hi ve hang, en bangci dia lawhcing nuam hi ve hang, te na lamdang bawlna a tua dan vive lamah a tua i utna tungtawn mah a pen i galpa inah mite dawimangpa'n na hong sem thei mahmah ding hi cih zong i upna kawmah zong phawk kenkan a, aw, hih pen Pasian Kha Siangtho nasepna takpi mah hiam, ahih leh, ahih kei leh thanin nasepna hiam cih pen hong om ding hi mawk ahih ciangah, tu hun deuhdeuh ciang mediate hat mahmah inah Pasian minthan nading sang ei minthan nading khawng a sem kha pen mate i om khak ding zong a lauhuai mahmah hihna hong phawksaksa lua ka hih ciangah, zan nitak zong bel ko themcik khat gen khin, zong kikum khin, ahi zongin tuni in zong gen phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho in na hong sep tak ciang i galpa in zong na hong sem pah cih zong phawk leng. Tua hileh kei koi munah Pasian Kha Siangtho in kei ahi zong hih sungah na hong septe tel in hi lehang pen, i ngamtat zia ding hih pen bang cih ding, hih pen a man maw a man lo cih pen khentel theihna pen tua Kha Siangtho mah in hong piak kei leh ei i ngaihsum tawm le ei i upmawh tawh kikhentel zo lo ding na na hi mawk hi. Tu hun deuhdeuh ciang. Tua hi ciangah tua man hi, tua man lo hi cih zong gen theih om lo hi, ei i khentatna tawh, ei mihing ei khentatna tawh. Ahi zongin ah Kha Siangtho in na sungah hong teng ngiat in ah hong ompih den a, hong tonpih den ding thupi mahmah hi cih pen a thakin hong phawksak ngiat hi. Thu um mi nang le kei tuni in ah Khristian nuntakna sungah i kisap pen tua Kha Siangtho ompihna i neih kei leh pen lauhuai mahmah, lauhuai mahmah ahihna pen hong phawksak mahmah hi, Lai Siangtho hong phawksak mahmah mawk hi. Tua ahih manin ah en mi man man lo, thungen khempeuh man man lo, cina damsak khempeuh zong Pasian kiang pan zong hi thei, hi lo thei. Na lamdang bawl khempeuh zong Pasian kiang pan zong hi thei, hi lo thei. Hi mawk ahi ve. Tua hi ciang na khempeuh Pasian kiang pan hi cih ngawp theih nading zong om lo. Bang hang hiam cih leh hih dawimangpa in ah a genna hih leitung ngam pen kei khut sungah mete hong kipia hi. Ka mai-ah hong kun lecin hihte pen nang khut sungah kong pia thei ding ci a ve maw? La nak lauhuai lua hih pen Pasian kammal sung pana kal khat a kiamsukna khat ahi ve. Na tel thei uh tam bel thei keng, kiamsukna khat e. Bang hang hiam cih leh en pen tua mun santakah mite pen ei khut nuai a om ding, ei a lian pen hi ding cih pen mihingte lungsim ngaihsutna a kuamah peuh ci ni, a ut lo kuamah om lo. Inah hauhna khong zong mi tungah om ding cih pen ki-ut, pilna khong zong mi tungah om ding cih pen ki-ut ahi ve. Tua ahih ciangah hih munah i ngalpan hong sem thei mahmah ahih ciangah tua pen Lai Siangtho in bang ci hiam cih sang, aw hihte zong hih lung, hih hauh nading, hih minthan nading khawng ahi takin ci. Lai Siangtho paninah kal khat a kituaksuk thei kha mawk, hei hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah hih kal khat i tuaksuk ziauhna in Lai Siangtho in Pasian kammal in bang ci hiam cih sang, i minthan nading, i hauh nading, i let nading, mete i nopsak nading pen ki-ut zaw hi mawk ahi ciang. A tua mah pan zong i ngalpan hong khem hi mawk ahi ve. Hong khem thei ding hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah tua nan i hih man, hih tak ciang en i lungsim ah mah ngaihsun thei lai ding hiam? Hih hauhnate, hih minthannate, hih nopsakna, hih lungnopnate pen Pasian kiang pan hong pai hi ci kha thei lai ding lai ve. Tua ahih ciangah hih pen tun Jesu bang hih a ze-etna pen Pasian kammal tawh dawng mawk a ci, aman a zo hi bek a. Tua dan hi lo, ei mihing lungsim ngaihsutna tawh hi ziau in ngamta kha in zui kha hi leng pen Lai Siangtho pan kal khat a nuai tuaksukna hi mawk ta hi ve. Tua ahih ciangah nakpi taka thupi mahmah le tu laitak thu um mi nang le kei i din munah pilvang huai mahmah ahihna pen hih Lai Siangtho in gensa mahmah ka hih maninah hih Jesu inah hih ze-etnate khempeuh pen na na zo ahih manin tuni in zong tua i nuntakna sungah hih Jesu bangmah inah eite zong i sih dong pen tawmvei bek hi lo ahi aw, tawmvei bek hi lo. Nisim na nuntakna, khasim na nuntakna, kumsim na nuntakna hong pai den cih, hong pai den ding ahih lam zong phawk inah tua kawm mah inah nisima Kha Siangtho le Pasian kammal tawh i kidim kei leh ei i ci le sa le ei i ngaihsut tawm le ei i khentat tawm tawh pen kizo vetvet lo ding ahihna zong phawksak sa lua ka hi ve. Baih het lo ding ahihna hong phawksak lua hi. Tua hi cianga tuni in zong nang le kei, kei mahmah zong hih munah a kipial thei mahmah ahihna le a tua hong kize-etna pen zong tel lo kha a, Pasian thu hi ei, hoih lel ei, leitung zia tawh, tu hun pai zia tawh pai ziau ni i cih khawng zong ngaihsut huai mahmah thu ahih lam zong hong phawksak sa ing. Pasian kammal in, Pasian thu in bangci kalsuan ding, bangci ding cih sang, i leitung luanzia le i paizia khawng tawh i pai ngawp khak ding zong lam khat pan bang a ci tam cih khawng zong ka lungsim ah hong suak ta hi. Tua hi ciangah hih lai munah tua manman lo hi lo inah Kha Siangtho mah in, Kha Siangtho tawh i kidim ngiat a, Kha Siangtho mah in lam hong lak a, tua Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin Pasian kammal i sungah a ten ngiat ding thupi hi mawk ahi ve. Lut dong lut ngah ngiat ding thupi sa lai, sa ngiat lel ing. Sim ziau tawh zong hi thei sa kei ngi lai ing maw. Lut ngah ngiat a, hih Pasian kammal pen sim tangtang mah a hih ding pen thupi sa semsem kai ve. Hong phawksak semsem sa mai ing. In bang phawk ka hi hiam cih leng, nidangah inn lamah ka om lai-in ah, ka nu ki-unaupih, ka nu i sanggamte i tanu khat, amah pen tua hun lai Tedim ah sangkah a om in, tua leh amah pen Lai Siangtho sang a kah ahi ve. Nidangah a tetti pan pen tun phawk kik kai ve. Bang ci hiam cih leh amah, ka khua pan uh a Tedim pen khe tawh kipai e tua pen. Tua ciangah Sozang pan a thei om ding, Sozang pan pen ko mawtaw a tuang pan e, ka neu lai uh. Tua ciangah ko ka khua pan uh a khe tawh pai to ciatciat in ah Thuammual a kah to e ko maw. Thuammual a kah to in ah, Thuammual pan a tuaksuk in ah Sozang, Sozang pan a ko mawtaw pang kai ve vua. Mawtaw pang in ah tua Manlungte pang in ah ko hong zuisak ve ci in ah ngen in ah, hong zuisak leh zui, hong zuisak kei leh zong, ka ngah kei uh leh Tedim ka pai nop ciangah ko Sozang pan a ko khe tawh a pai ciatciat hi lai kai ve vua, ka neu lai. Tua leh tua ka nu ki-unaupih, ka sanggamte khat in ah, a lamdang tak a amah tua hun a Lai Siangtho sang kah hi in, a lamdang tak a, amah tetti panna ngiat hi in ah zong, tua hun a zong tua zah in tel thei keng. Ahi zongin ah lamdang sa lua ing ci, aman ngen ngaungau e. Zong seivuan sa keng, hong gen a maw, a hong tel ing. In, tua hun a amah khe tawh a pai in ah, amah pen mi sawl zong hi kei, amah Pasian thu lunggulh ngiat a sang a kah, sum le pai zong nei vet lo. I nu le pa phal lua cih zong hi lo, thauh panna zong om kei. Amah ngiat tawh, amah ngiat, amah a pai ngiat. Mi tawh zong ton vet lo, amah pen utna lian, Pasian lunggulhna ngiat tawh, amah pen sang kah ngah, a khe tawh pai ngiat e, thugip khat tawh. Tua pen khatvei ciangah amah pen lam am ci. Lam am in ah, ko pen Thuam pen ci mai ni. Thuam pen tua hun pek a kitul dong hi mang ei, tua hun pek a kipan amah a cing ngiat khong a om ci a kigen ngiat e. Ei muh theih lote zong hi thei, zong hi thei lo thei ci ni, tuate zong a gen nuam hi lo napi. Tua nu in bang ci hiam cih leh, ka lam ka paipai leh ci, ka paipai leh mun khat ka paina pan, ka paina ka omna ka thet ka tel lian leh ngamham sing bekbek, ngamham sing bekbek. Pankai i thei tam, hih lama khangnote in zong thei lo ding e. Ngamham sing bekbek, pankai zihziah in ah tua sungah ka om in, tua mun ka om laitak khua ka phawk ci aman, tua ka om lam ka theih lam khua ka phawk ci e maw. Ken tua hun a gengen hang zong bang ci dih, ngaihsutsak ngei vet lo e. Zong thupi lak ngei vet lo in. Tua leh aman lamdang ka sa lua in, ka cih nang thei lo, ka awng ngawp ci e, tua ka khua ka phawkna pan a. A lam paipai peh aman bangmah thei lo. A hiang a om lianna pan khua ka phawk, ka kim ka pam ka hi leh ngamham sing bekbek a sang vingveng, tua tungah pankai zihziah in, a ngei ah tui cik dum maw, cik dan a om dimdem in, tua teng pan ken ka en leh ka kim ka pam pen zing bikbak om dimdem, lauhuai lua in, tua leh ka khuasik mul a tho ci. Ka cih nang thei vet lo, a koi lam pai ding, koi lam ka mai thei keng, ka nung zong thei keng, ka taklam zong thei keng, a ngam mang suak vem maw, tua dan hi leh. In, tua leh tua dan ka om laitakin a ci aman, ka cih nang thei lo hi ci. A sang kah, Lai Siangtho sang kah a pai ka hiang, ka lungsim ah zong lau lua ka ci a, Pasian zong ka phawk kei ci e. Pasian zong ka phawk vet kei in ah, thunget ding zong ngaihsun in nei keng ci. A hiang a, a bang ci a leh ci, lam pai leng la bing ngaungau, hih lam pai leng la bing ngaungau. Ka nung gen ding na hi thei vet keng ci e. Tua leh ka mai lam ah zong ka pai ding zong hi thei kei, bing ngai, ka cih nang thei lo, ka awng ngawp ci e maw. A tawpna ka cih nang thei lo ka ci, tua teng a om ding, khua a zing ding ta, si dimdem, lauhuai taka om in. Tua leh tua hun laitakin ah ka puak, ka nungah amah sang kah ding a pai ciang, ka nungah hih Pasian kammal, Lai Siangtho bu ka puak lam ka phawk in, tua mun san tak lian khua mui ding kithawi in, tua mun san tak lian panin ah hih Lai Siangtho pen lem ngiat in, koi sung cih zong thei tuan keng, bang cih zong thei tuan keng in ah, lem in a Lai Siangtho ging taka Pasian kammal pen ka sim dada ci aman. Ka sim dadan tua panin ah ka lungsim hong kihong in ah, lampi ka pai nading, lampi pen hong kihong dan khat a maw, bang ci ding hiam, hih nganzin dan pian suak vem, tua dan lampi ka mu in, tua tawnin ah a paipai, ka paipai leh hih la ka suakta in ah hih Tedim maw, a tungto Sozang tungin Tedim a tungto hing ci in ah. Nidang ah aman khatvei bek teti pang lo, lamdang sa lua ci, aman teti pangpang e. Ken tua ngaihsun zo vet lo ci mai ni, zong ngen le a um lo kai ve, ka ngaihsutna a um, zong a um lo ci mai ni. In ah tua hun a e ken um thei lo e, zong kinaupang lai hiam thei lo. A hiang tun Pasian kammal khong ka simsim leh Pasian i kammal thupitna khong ka theih teltel leh, Pasian i hopihna khong ci ding hiam, ka sung pana lungdamna khong e, Pasian i hong ompihna le lungdamna khong ka phawkphawk, ka phawkphawk cianga ken, aw, hih pen hi lo ding hi, kici thei lo ding ahi mah ve maw. Tua hun a man a gengen, a gengen pen bang hang, Pasian kammal pen vang nei ngiat, Pasian kammal pen nungta ngiat hi mawk e ciang, aman tua mun santak a tua sim zong ci keng, ka muh peuhpeuh a ngingpi a ka sim ci liang e. Tua hi cianga Pasian kammal a vang neihna tel le ka sunga maw, telna khat le hopihna khat om ngiat e. Ahi cianga hih ze-etna khong pen ei i nawk zawh le ei i bangci ding i hanciam ngei kei le ei i pum nawk kei tawh pen zo vet lo ding ahi lam zong, pua zo vet lo ding ngen lo a, ze-etna hong pai lam zong thei kei leng kilawm sa lai kai ve. Ahi ding mah khong kisa linlen ding ki-um lai kai ve. Tua hi cianga hih Pasian kammal i thupit dan le Pasian kammal i a nungtat dan le Pasian kammal i a vang neih dan pen ka sung pana ka tel zah zong genkhia zo nawn lo maw kai ve. Tua hi cianga nisima i nuntakna a khiatna tel ta kei leng ci mai ning ei, kei bang maw, tel ta kei leng, a thei pahpah kei ta leng maw, sim ngaungau ding pen thupi sa lua e, thupi sa lua. Amen. Sia Mung Tawng in ah, nidang in ah Israel-te a dingin thu ngen ding a ci a, a thu a Israel-te a ding thu ngen ding a ci, a khiatna zong thei keng, a deihna zong thei keng, a hia thu ngen ding ci ciang a thu ngen ngen, thu ngen ngen a ci dan a. Tua cianga a hoihna mu, a thupitna mu, ka manphat lam, ka hamphat lam zong tel ing a cih dan a maw. Pasian kammal pen i tel nai kei phial zong, a nging tak a i sim thei kei phial zong, mete, a khiatna i tel kei phial zong pen sim, sim, sim leng tua in ah kha ngal do do, kha ngal do do hi maw kai ve. Amen. I thei kei phial zong sim, sim phot ding. Khat vei i tel kei le zong sim kik lel ding. Tua i tel nai kei le zong sim kik kik ding. Min cimtak phial ta le zong en sim veve ding lai. Tua nu in tua pa in ah a banga le a gen in a simsa sim kik kik ci phial le zong en sim teitei lai ding. Amen. Tua hi le tua sungah Pasian kammal in vang nei lua cianga tua in ah kha ngal do den. Tua in ah i kim i pam a eite hong nawngkaisak theite pen ei thangum hanna tua pen zong ngei lo ding. Tua in ah i theih loh kala ei pen a dodo na na hi mawk hi ve. Amen. Tua hi mah i nuntakna sungah nang le kei thu um mi, i nuntakna sungah Pasian kammal pen a thupitna le Kha Siangtho tawh tua i kidim theih nadingin ah, Kha Siangtho tawh i kidim den ding, tua Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah Pasian kammal i sungah zong hong teng den ah i kam pan i pulaklak ding a thupitna pen hong theisak lo kei sa ing. Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah thu nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, mithak suahna gen nuam ing. Hih mithak suahna pen tha ka ngah mahmah maw, mithak suahna hih Korin nihna a lian 5 a neu 17na. A lian 5 a neu 17na ah, tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a neita ahi hi, ci. Hih Lai Siangtho pen zong thei tek ding hi ve, tun zong sim ngei tek ding. Tua ciangah zong, aw, hih pen cih nang lungngaih hun uh zong om kha ding e. Topa in ah i bangci diam, kei ka sungah maw hong telsakna, mithak i cih takteh ken Jesu tawh, Khrist tawh i kipawl takteh, Khrist tawh i kipawl tak ciangin mithak suak a ci ciangah, mihing i nuntakna sungah maw, mithak i suah lam i tel, na tel kei leh, ka tel kei leh, i tel kei leh nang pen kisuangsuang ding e. Kisuangsuang ding nang. Bang hang nang hoih lo hi ve cin, kei hoih lo hi veng. Nang a beisa hun tawh nang kingaihsun kha ding e. Nang na a beisa hun khawng na ngamtat siatna khawng nang ngaihsunsun kha ding e. Nang a beisa hun khawngah i nginat lohna khawng nang ngaihsunsun kha ding e. Mi khawng tawh bangci ding a hoih lo khawng i bawlna khawng, i kampauna khawng, i luhekna khawng nang ngaihsunsun kha ding, ken ngaihsunsun kha ding. Tua dan nang ngaihsutsut le maw, nang pen kei pen suakta thei ngei lo ding. Tuate pen, tua teng mah tawh zong hong kihenhen ahi ve. Tua ciang hih lai munah nang pen Jesu gumpa Khrist tawh kipawl, Jesu tawh na kipawl tak ciangah nang pen a thak na hih ciangah tua a lui teng a bei ta e. A lui teng a bei ta. Tua ciangah hih Lai Siangtho pen tel kei leng hi ziau, a hiang tel lecin maw, ni khat zawh ni khat pen i lungnopna kikhai semsem, kikhai semsem. Amen. Nang mi thak hi ve cin. Ngaihsun dih ve. Tuni nang le kei, nang tuni a nang mi thak cin kingaihsun o. Nang a dangte ngaihsun nawn lo ding, a luite ngaihsun nawn lo vet lo ding. Mi thak hi ngiat ci kingaihsun lecin. Bang a le na ngaihsun? Nang mi thak hi ve cin. Mi thak kingaihsun dih ve vo, na sungah kei mi thak hing kici ngiat ve vo. Mi thak na hih ciang nang siangtho sitset. Ahi na le a thak. Na ngaihsutna a thak. Na lungsim zong a thak. Ahi na le na ngaihsutna a thak, na khuak zong na ngaihsut a thak. Tun kingaihsun dih o, nang kei mi thak hing ci na lungsim an koih ngiat o. A beisa teng om nawn lo ding. Koih, koih, pai ziau o a beisa teng. Na sungah kei mi thak hing kici ngiat o. Tua mi thak hing na kici ngiat len suakta ngiat ding hi ci. Amen. Tua i suahtak theihna pen, tua mi thak i hih theihna ding Jesu Khrist tawh i kipawl ciang mi thak ci. Tua ciang nang Jesu Khrist um kipawl khin na hih ciang mi thak na hi ve. Kei mi thak ka hi ve. Tua ciangah i suahtak loh cih khawng ngaihsun kik taktak leng, ei pen mi thak i hih lam pen tel taktak lo leh, i sungah bangtak telciatna khawng om lo ahi tam cih khat ka lungsim ah om e. A mi thak pen a thupitna pen maw, nisimin a mi thak hing cong cik ngaihsun aw. Nang tuni zing ciangin ah, den ciang ihmu ding, nang den ciang ihmu ding. Zingsang na thawh ciang nang mi thak hi ci. Ngaihsun dih o, mi thak hi ci. Mi thak hi lecin a beisa na lungkhamna teng om nai lo ding, tun a thak e. Amen. Na ngamtat zia ding zong a thak e. Amen. Na lungsim ngaihsutna zong a thak e. Na kalsuan zia dingte zong a thak e. Tun zan hun teng a bei ta. Ci ni maw? Zan hun teng a bei ta. I ngaihsutna lui teng bei ta. I ngaihsutna hoih lo teng zong bei ta. I ngamtatsa hoih lo teng zong bei ta. I mawhna teng zong bei ta. A lui ah nang a thak siset, kei a thak siset. Ngaihsun dih vo. Kei a thak siset hing ci lecin hi hiuheu e, hi hiuheu. Na lungsim zong hi hiuheu ding. Na ngaihsutna hi hiuheu ding. A thak siset. Tua ciangah Khrist tawh na kipawl ciang nang a mi thak hi ngiat e ciang a bei. A lui teng bei e, nang a thak nuntakna hi ngiat e. Tua ciangah a thak nuntakna tawh kalsuan ding kingaihsun o. A beh nang tawh, nang pen tua a thak nuntakna tawh na kalsuan ding ciangah a taktakah a lui teng ngaihsunsun kha na hih ciang nang suakta zo lo hi. Kei suakta zo lo hi. Maw, mihingte i suahtak zawh loh cih khawng, lung i nop zawh loh cih khawng, khat veivei ngaihsun taktak leng a beisa thu tam ngaihsun lua en, beisak lo i cianga tua teng puato lai i cia, tua hanga i ngaihsutna thak zo lo e, i lungsim thak zo lo e. Tua cianga Jesu Khrist tawh na kipawl ciang a thak siset ahih lam kitel lecin a nop dan hi hiuheu. Amen. Hi hiuheu. Amen. Suakta hiuheu. I mailam khawng zong vang hiuheu. I lungsim ngaihsutna. Ciang a thak nuntakna tuni in ah Topa nang le kei a thak nuntakna, a thak hopihna ngiat zong pia ngiat ta hen. A thak upna zong pia ngiat ta hen. A thak kal thak sonna zong pia ngiat ta hen. Khat veivei te hih zenna pai kik leng, haksatna pen leitungah tuak lo ding om lo lele maw, tuak ngai ding. Hih sungin ah Noah pen a tembaw tungah tha ka ngah mahmah pen, a tembaw tungah om laitak pen paden peuh khempeuh kikhak cip hi ta mah leh, amah pen tua hun laitakah a thuak hun e, om cip ding, koimah pusuak thei lo ding, a thuak hun. Ahi zongin ah amah pen a taktak a ci, a tua a thuak hun pen bang hang thuak, a suahtak nading a thuak khiukheu phot. Amen. Khat veivei te maw, na khawng i suahtak luat ding khawng leh thupha khawng i san luat ding khawng cia kithuak kithet ci ding hiam aw, kithuak khiukheu ci ding hiam aw, na hi maw kai. Hih ciangah khat vei i thuak khawng ciang zong i thuak khinkhiatna mate thuak zawhna khawng i neih ding zong a thupitna phawk sansan kai ve. I zenna khawng zong i thuak khawng ciang zong mate Pasian kammal mah tawh i a kim le pam ah gense lo ding, Topa Jesu Pasian ko ding, nang na thuak nading mun zong om ding, tua mun a thuak khiukheu ding, tua na thuakna in ni khat ni cianga na suahtak nading le na gualzawh nading hi lai, na minthan nading hi lai. Amen. Amen. Tua cianga i nuntakna sungah khat veiveite haksa kisa ngaungau in, i kigen khol lo hang haksa kisa ngaungau in. Khat veiveite kei hih bang hi phadeuh ka hiam maw khawng i cih ngaungau hun zong om e. A kei a bang hi liang ka hiam maw cih khawng i cih hun om. Topa in hong sem nuam lua. Amen. Topa in hong theisak nuam lua. Topa in hong telsak nuam lua ahih lam pen a thak a phawk phau kha kaih cianga tuni no zong kei phawk bang le banga kei ka sung pan ka tel dan khat a no zong tel lo cin deihsak lua e. Tua dan a tel leng pen i thuaknate zong kithuak zo e. Amen. I thuaknate zong kithuak zo. Lametna nei i ciang. Amen. Lametna nei i ciang i thuakna pen kithuak zo. Lametna i neih kei le i thuakna pen zong a kithuak zo lo dan e. Ciang lametna nei i ciang i thuaknate zong a kithuak zo na na hi mawk e. Tua ciang i nuntakna sungah mate, dena ka gen zom kik leng, a thak nuntakna sungah tua a thak nuntakna na om, na nuntak ciang mah zong nang gentheihna hih zennate tuak lo ding cih zong om lo e maw, hong tuak veve ding ahi zongin ah tuni in ah tua na tuak hang mate lametna nei bek tham lo in ah nang Pasian kammal tawh na kidim in ah Pasian Kha Siangtho tawh i kidim ngiat ding zong thupi mahmah. Tua na dim nak le hihte khempeuh pen nang a dingin ah hong haksa het lo ding, kei a dingin ah hong haksa het lo kha ding hi. Bang hang haksa lo ding ci ka hi hiam cih leh ei i uppa, ei hong honkhiapa in zo khin. Amen. Tua Jesu in zo khin ahih ciangah tua nang Jesu nang nei na hih ciangah amen, nang a zo ding na na hi hi cih kiphawksak nuam hi. Tua bek tham lo in ah a thuthumna bang gen nuam ka hiam cih leh, banga Lai Siangtho sungah mate a pil mahmah mate nganhing nam lite mate, khat pen miksi ahi na le khat pen miksi. Bang hang miksi pen pil ci, aman khuakhal sungah nek ding khol zo ahi na. Tua ciang khat pen bang kauphe, bang hang kauphete pen pil kici. Hih tua khangten bel kauphe cih khawng a tel tam thei lo. Bang hang pil kici kauphe khawng. Amauten bang ci, kumpi nei lo uh. Ahi hangah a hon a ta thei diamdiam uh hi ci maw. A hon a ta thei diamdiam uh hi ci. Tua khit ciangin ah ngalvang mate, ngalvangte pen a hat hi vet lo ci ve ngalvangte. Ahi hangin ah amah pen koi lakah a buk ding lam zo hiam cih leh suang lakah a buk ding uh na lam zo ci ciat hi. Tua ciangin ah bang om lai, tua ciangin ah innhik. Innhik pen a neu mahmah i khut sung tawi zawh hi ziau ahi ve maw innhik pen. Ahi zongin ah amah pen kumpi inn sungah om zo hi ci. A pil penpen ganhingte mate Lai Siangtho in ah na na gen. Tua teng lak panin ah miksi mate, miksi pen amah in ah khuakhal sungah a nek ding khol ci ciuciau zen dih zen ei ve. Tua ciangah hih miksi pen an khong tuahtuah in ah i muh ziau, i khut tawh zong hih cil le a si ziau pen in ngaihsutna nei in ah khuakhal sungah aman a nek ding khol zo uh e. Tua ahih ciangah hih miksi in khuakhal sungah a nek ding an a om loh laitaka a nek ding an khol kiukiau ve. Ute naute, tuni in ah nang miksi bangin ah mate haksatna gentheihna khua a khal ci ding ciang mate bangmah hih theihna nek ding dawn ding om lo i cih nopna ah bang hiam cih leh haksatna gentheihna cih nang thei nawn lo ci ni. Tua bang hun tak ciangin ah nang e le na nek ding na khol kha na leh tua bang hun ciang haksatna gentheihna tawh puk ziau ding mate hi lo zo lo in ah na nek ding tua bang hun ciang tha hong pia dingin ah Pasian kammal na khol khinkhian kha na ci a kingen nuam hi hang e. Amen. Tua i haksatna mun panin ah mate thu um lote dan a haksat gentheihna khawng i tuah ciang pen ei le ei banga si nuam ziau. Hei khat veivei mite ei kei mahmah a kipan haksatna gentheihna khawng tuak lu taktak leng mate haksa kisa. Tua bang hun ciang kei ka nuntakna om ziau le ken thawng nawn lo ding nop lo ding cih khawng i lungsim a om thei mawkmawk e. Ahi na i lungsim a om thei mawkmawk e. Kei bang ka man ziau zong bang poi a cih khong i lungsim ah om thei maw. A hiang Pasian in tua dan ding deih lo ve. Tua bang haksatna, gentheihna, dangtakna mete. Tua hi mun ah dangtakna ci leng zong, tuiduh dangtakna hi zong mete, genthei haksatna mangbang mah i om hun tak ciang e leh nang na sungah Pasian kammal, Pasian hopihna, Pasian kammalte mete na khol khinkhian kha hiam? Tua na khol khinkhian kei leh pen nang pen tua hun tak cianga nang pen gilkial a, kei pen gilkial a, kei pen tavai a, a kisi thei ding thu na na hi mawk ahi ve. A hang misi in amah pen khal sungah an om loh hun tak ciangin aman a nek ding, ante om loh ciang kei ka sih loh nading ka nek ding ci aman khol sim khinkhian. Tunin zong nang le kei e, mailamah bang piang ding cih pen kithei lo ahi ve maw. Thu um mite pen bang piang ding, nop nginge ding cih zong kithei lo ve, nop lo ding cih zong kithei lo cin hi, ei mailam en thei lo. Tua hi ciangah tua bang hun ciang na haksatna genthei hun ciangin na nek ding an Pasian kammal na khol khin hiam? Amen. Tunin tua zong tha kipia kihawm sawn nuam ngiat hang. Na khol khin hiam? Na sungah na tengsak khin hiam? Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho, tua Jesu na sungah na koih khin hiam? Na khol khin khimkhiam hiam? Ken tua a beisa ah Sia Khai un zat teci panna pen ken tha ngah mahmah e. Bang hang hiam cih leh ka neih ka lam teng bei khin mete. Ahi zongin ah ka neih ka lam teng bei a Jesu thei kha long hi leng kei na leng zong kizom lo. Aman ka sungah Jesu tel kha kiukiau ka ci tua nungta lai hi ci kha ngah lua. Amen. Ute naute tunin maw, i haksat i gentheihna le meidong lamet bei sitset thei mihingte maw, lamet kibei sitset thei mai. Lamet kibei sitset thei mai. Leitungah bang hiam ka nuntakna cih hun dong om thei. Ang tua hun sung panin ah, tunin ah, na neih Jesu, na neih Pasian kammal khol khinkhian lecin tuan, na meidon, na haksatna tua hun ciang, tuate an in nekin lecin nang pen hingin ah nungta ding hi teh, cih zong tha kipia nuam ngiat hang ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Jesu in ah ze-etna zo ahih manin, tuni in zong mate, haksat gentheihna a zo, ze-etna a zo pen, tua ei hong ngumkhia pa, ei hong tankhia pa hi ve tua a zo pa. Tua ciang tua na haksatna gentheih hun tak ciangin zong mate, ei le ei pen kihon zo vet lo ding e, bang hang en thuak zo, en zo zo pakpak lo, ahi hang a zo Pasian, Jesu, a zo a gual zo Jesu nei cianga, tua i neih leh ei pen mate, tua Jesu i koh leh mate, tua Jesu i belh leh, tua Jesu kammal, Pasian kammal i sungah a ten leh ei pen a ngual zo bek dingte hihna zong i kiphawksak nuam phapha hi. Tua bang a le tua ZBC sungah mate, ai, bang a le, I might tell Jesus cih dan khat om hi a. I might tell Jesus, I might tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone cih khat. Hih la pen ka lungsim ah hong khoih lua e. Ka lungsim ah hong khoih lua. I might tell Jesus, I might tell Jesus, I cannot bear my burden alone. I might tell Jesus, I might tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Amen. Amen. Jesu va ko in ci ngiat e. Amen. Tua Jesu i koh leh ei a kingual zo ding. Jesu i neih leh ei a kingual zo ding. Pasian kammal, Jesu kammalte i sungah a om leh bek ei kingual zo ding hi cih pen, tuni in ah, kiphawksak pha in ah tha hong pia nuam mahmah ing cih tuni in i kingen nuam hi. A hoih sunsun a om leh i tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Thungetna nei nuam hang maw. Lungdam ung ei Topa, nong hehpihnate kicing ngiat ei. Tuni in Topa kicing lo, Topa Pasian, hoih het lo, ngina het lo hi mah ta le ung Topa, nangma hangin hih ciang ka tunnate uh a thakin nong phawksak manin na tungah lungdam thu ka kong ko masa uh hi. Pa Pasian aw, tuni khangno min tawh biakpiaknate khempeuh Topa Pasian hong tonpih na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak ngiat uh hi. Topa Pasian, ka ngen uh kammalte, aw Topa Pasian, nangmah om takpi-in, nungta takpi-in, Topa Pasian, a ngualzo Pasian kong neih khak man un zong na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Halleluiah, Pasian lungdam lua ung ei. Tuni hih kong neih uh Jesu tuni-in ka van ngit khempeuh uh zong nang kiang kong suat ciang uh leh nangma kammalte simin na Kha Siangtho tawh ka dim uh ciang bekin a ngualzo dingte ka hihna uhte zong nong phawksak manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian aw, tuni in zong Topa ka ciahna ding uhte ah zong nangman kithuahpih ngiat in, lamkim lampam ah Topa Pasian nangman hong tonpih ngiat ta in. Pa Pasian aw, zing ciangin Topa Pasian aw, ka zat ding uh Topa nute nite mah zong nangmah in a lamdang takin hong tonpih in, ka hun neihnate khempeuh zong Kha Siangtho Topa nong kithuahpih ngiat in. Topa Pasian aw, nute mah zong it thei ngiat in, pahtawi siam thei ngiat dingin mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta in. Pasian lungdam ung ei, tuni ka hunte uh kipatna laisang a tawpna dong hong tonpih Pasian in ka neih lai hunte khempeuh ah zong na Kha Siangtho in lam hong lak ngiat ta in, kote sungah hong teng ngiat ta in, kul le kisam bangin vai hong ngawp ngiat ta in, nangmah in lam hong lak tawntung ta in ci-in lungdamna teng khempeuh ngawm khawmin ka Honpa Jesu khat bek min suangin thu ngen hong kiam uh sang valin kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen.